Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró hoódde, يدرس الإسلام كما يدرس وشي الثوب، حتى لا يدرى ما صلاة ولا صيام، ولا يسري على كتاب الله ليلة Hoódde din Islam, añára din Islam, yián aste aste buzí zaibi. Zeén niki basor mazé dak tákile, hín dúile aste aste dak hín ki buzí zaibi. Endilla gorí din Islam yián buzí zaibo de, nuwas kiyóre hoó yián hoói no faribo. Tuáñra báfi só, endilla ekkán zomana aibo de. Añára aijjó hér mazé asé. Nuwas kiyóre hoó de, nuwas keéngorí fore de, nuwas hondilla de, nuwas keéngorí no zanibo hoó de tará. Nuwas no foribo de, no zano de. Wala siyam, ruza keéngorí dóre de, ruza ibá hondilla de, ruzar maáni ki no zanibo de. Endilla ekkán rait aibo de bóle, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoó de, Allar kitabor uore, Allah azza wa jalla e rait ibár mazé Kuran Córif tuli félaibo. Allah Kuran Córifor ayat bekkún tuli félaibo. Maincór sinar mazé, habosor mazé, kitabor mazé Kuran Córifor hórof kessú nái. Toi maincé hodúne fozoror nuwas foitto óile, tahajjud foitto óile, alhamdu to fori no faribo, no aibo de. Allah tuli félai de Allah. Foitto sailé fori no faribo. Hoto mottú yad accíl. No aiyér. Óite fusár loite no aiyér. Kuran kúli sailé kessú nái, hórof kessú nái. Allah tuli félai. Toi bura buri hodún, bura buri hodúne la ilaha illallah ibá forat táibo bóle. Yáni e zomanar mazé ebbe gom hoilé gom gom ítara. Kolma la ilaha illallah hoibo, nati ókkole fusár loibo de, tuáñra ki hoó de? Yáni la ilaha illallah maáni no buzé de. La ilaha illallah lofzor maáni to no buzé de. Nati ainde de no foribo, no zane, no hoibo. E bura buri ine hoó de, ítara maáni sára hoó de, ítara hoibo, tuáñra ki hoó de? Hoó de, ítara hoibo de. Añárar baf dada ókkol lof faiyé de, ítara hoó de kolma ibá foitto de, añára yó forir de. Abdullah bin Masud radiyallahu anhu hoó de, rawi, hoó de ítara faida dibo de kolma ibá foille, hoó de honó din faida dibo kolma ibá. Kolma la ilaha illallah ye musolmanor jahannamottu basai. Ash-shahid bái, hádis ibá ttu yián buzá de honnán. Din al Islam endilla gorí buzí zaibo. Kiyólla zaibo de báiyain? Wajá ki? Wajá óiye de ki hoilé báiyain? Dinor elm zin asé, iínottú maincé fidda félaibo. Kintu maincé fidda félaibo. Kuran Córiforé fidda félaibo, hádis Córiforé, illa dini masail iínottú fidda félaibo. Onora sóna. Añára fuain bekkúne fonná zane, madrasar mazé fonná zane, naki no? Tuñí yó fuain forar, añár fuain añí forar, utar fuain ute forar. 12 kelas fori aiccí. Hodún jamiat fara goi aiccí. Ekká mosola fosola loise. Wallah, fuain forar. Añí taajjub gorí, tuáñra madrasar mazé forai no? Tuáñrare nuwas ó cíkai madrasar mazé, jonaza ó cíkai, ruza ó cíkai, bekkún cíkai, no zano kiyólla? Emtihan dibar buzí kiyólla lage, forai kiyólla lage? Ói naki no? Ehtimam nai. Ar fonná foredde ere aksar fonná foredde faltu fonná. Wallahi faltu fonná. Bekar fonná. Faltu fonná foredde. Ziín niki fora fore, hín no fora. Ar musolman ókkolore, musolman ókkole fonná foredde ere, fora foredde, ei fonná hín fora no fore, fora foredde no fore. 10-12 kitab fora, ek dinor mazé, asté asté hánta kitab fora, bosóror mazé 10-12 kitab fora, Báfi sai cúndor gorí kitab ín fora dóra. Edún no dóra. Faltu din foriyóre gommi no za fela. Lekin bái, agor zomanar mazé age alem ulama, elomdar zin, elom foijjé fakka, godo kitab foille fakka. Zin fora bin sóiyi gorí fora, gommi fora. Kitab hono beci fora no fore, hom hom foriyóre dhañro. Lekin bái, dhañro. Yáni, mesal din onorare, añára góror mazé fuaindóre hána háite hoilé hána no há. Hána no há. Thiañ mage. Maa bafe ador gorí 500 thiañ de. Hodún ore. 500 thiañ loiyóre ki kinibo de? Haluwa hodún kinibo? Gombori hodún kinibo? Sodor bodor hodún kiniyóre háibo, háile gaar mazé hono power no óiye, hono vitamin no óiye, hono bol no óiye, hono gaa dor óiye no, gaa no, abar sun sun thiañ íba háli gorí. Fuain íba to akóttu buk lage, bade fuain íbar demagó thík no, gaa thík no. Mora. Naki no? Góror mazé zodi hána háito, mazor salon cúndor gorí, bát diya, dicár gorí hána háito, fuain íba kela di bát din háito, no tuffa bodor gorí háito, gaa gaa dor, 500 thiañ diya gom gom hái faitto. Gom gom háne bái. Yá, añára fonna forar dere, fonna forar dere, fonna forar dere, endilla. E 5 thiañ di faltu kinne endilla. Gom gom 2 thiañ di háibar din no há, endilla. Añí taajjub gorí de hodún nizor fuaindóre foicá hóssa gorái, edún fonna forar, akóttu fuare faltu banai diya. Akóttu faltu. Noóile mackor bane, mackor boinni. Noóile injiniyar bane, boinni. Noóile in bane, boinni. Akóttu te dinne kessú no zane. Kuran Córif fori no zane de bái. Ó bái, Kuran Córif fori no zane de. Onora mesal din no ni. Kuran Córif fori no zane, tók de Kuran Córif maáni buzibo. Tók de Kuran Córifor maánire buzi amol goribo. Tók de maincóre Kuran Córifor maáni cíkaibo, te húde no zane. Na, etolla bái Kuran Córif loi ducmoni gore de, hádis elóm loi ducmoni gore de, zaman hono bái, hono bái, hone. Awam ókkol no, elóm foijjé de tará. Edin añáre zone hoó de, hoó de ustad, añáre zone sual goijjé de, Allah ede Kuran Córif mazé fañs wokto nomaz foitto hoiyé de endilla ayat, hoiyé de endilla asé né? Fañs wokto nomaz, zuhur nomaz, asor nomaz, mogorib nomaz, ecár nomaz, fozor nomaz, foro en hoiyé de ayat asé né? Yián añára to fora no gorí, maksod. Toi hádisor mazé hoó, añára hádis loi amol no gorí, añára Kuran loi amol gorí de. Iín hone hoó de? Hone hoó de, tura mura, tura, iín hoó de. Añára Kuran loi amol gorí de, hádis loi amol no gorí, iín hoó de. Añí kiyá hoó de bái? Añí Allah to deba gumot fai. Kuran Córif ite no fore, foille yó no buzé, buzte kucíc no gore, Kuran Córif maáni no buzé. Ite kafer ói giyé de. Ze niki hotá yián hoó, yiánoré biccác gorí hoó de óile, yián solot de óile. Sual buzí dito no, ze mosala ibá nerai. Kiyólla? Ite Kuran Córif loi amol no gore. Ite nomaz no foribólla sar de. Ite nomaz fañs wokto no foribólla sar de. Ite nomaz no fore, nomaz no foille Allah ede itare dóribo, ite Kuran Córif ottu kinle híla nelar de, ki híla? Allah re hobo lage, Allah tui Kuran Córif mazé nomaz ottu, fañs wokto nomaz foron hoi de, añí ek wokto foille zaibo. Añáre jahannamot kiyólla diba, ite bor diba, dibolla sar de Allah re. Fonná fori bor dibolla sar de. Añí hoó de, bái, Allah Kuran Córif mazé hoiyé hoiyé de, أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ayat ibár mazé sairgwá wokto zikir. Salat zuhur, intin asor, magrib, ecá no hoileyó, ere sair wokto. Fozor nomazor hotá hoiyé, قرآن الفجر, fozor nomazor nam. Salat al-fajr zame قرآن الفجر hoiyé de. أقم الصلاة لدلوك الشمس، دلوك الشمس, duñjja bel hélai zele. Ene duñjja bel hélai zele, yá baade إلى غسق الليل. Rait andár ó fan, ere hottú nomaz asé? Allah nomaz hoó de, tuáñra kaim goró, yá Lotif, rait andár fán. Hottú nomaz asé re? Zuhuror nomaz, Asóror nomaz, Mogoribor nomaz, Ecár nomaz. Allaye nam dóri zikir no goille nomaz ín for en hoiyé de. Ín for hoilé akol walattú akolor mazé aibó. Ín ki nomaz ín? Toi ín hoçé tuaibó? Hoçé tuaibó ín? Hádis corif ot nobi boyan goijjé de, Allaye hoiyé de, "وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم." Allaye hoiyé de, tuáñra hádis lamai diyé de, wahi hádis, Kuran corifor mani bái dibálla. وقرآن الفجر, ere fozor zikir goijjé, ar uggwá ayator mazé Allaye ki hoiyé, "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى." Íba Asóror nomaz. Enolla Kuran corifor mazé ayat e dinúa miliyaré, ayat e dinúa miliyaré fañs wokto nomazor zikir ói giyói. Lekin lofzor mani saf óile, hádisor mani saf óile. Toi ítara hádis no mane bóli hoódde, Kuran no mane bóli hoódde, noóile ítara Kuran mane bóli hoódde no. Kuran corif mane de óile, Kuran corif ki hoiyé? "وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس، لتبين للناس ما نزل إليهم." Kuran corif mazé ziín Allaye lamaiyé, íinoré zikir, íinoré boyan goríbolla tuáñra hádis lamai diyé, Allaye hoódde. Ya Rasulullah, tuáñra wahi lamai diyé, tuñí zik boyan goró. Ede tuáñra amol gorí za foribó, Allaye hoiyé, tuáñra Kuran corif mazé, Kuran corif hoódde tolla, Kuran corif hoódde mani za foribó, hádis loi amol goríbolla hoiyé, amol gorí za foribó. "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Allaye hoódde Rosul ziyán diyé yián lo, ziyán mana goijjé de bólo. Tuáñra mani za foribó. Tar hoódde, ó bái, ítara hádis corif amol no goríbo, Kuran amol no goríbo. Ítara nomaz no foriyaré jahannamot zaibólla saibó. Ítara hoibo, "Alhamdulillah, tuáñra jahannamot goilto mone hoilé, tuáñra edún bazi no goijjó." Nomaz no foriyaré jahannamot goiló. Nomaz no fori jahannamot goilé tuáñra Allaye kessú no hoibo. Amma tuáñra híla bazi tuaiyaré, fonná fori híla bazi tuai, Kuran corifottú Allar mottú tuáñra bekuf kuwalaiyaré, añára Kuran corif mani no faiyé, Allah tui Kuran loi amol goittó bóli hoiyó, etolla añára Kuran loi amol goijjí, ete no fai fañs wokto nomaz, ki faide? Nomaz fora faide. Nomaz, etolla hádis corif asé. Nobi sallallahu alaihi wasallam ahéri zomanar mazé maincé nomaz dui wokto foribo. Allahu Akbar. Nobi hoi diye de. Illa maincé ahérotot ki goribo? Dui wokto foribo de. Ítara ki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiye? Hoóde ítara hoibo de, añára Allar kitabor mazé dui wokto faide nomaz. Añára dui wokto fori. Engori engori nobi hoiye de, nomaz ki hoó yián no zanibo, ruza ki hoó yián no zanibo. Kiyamotor alamot. Allahul musta'an. Zendilla elóm foraiyum fuainde ki faida bái yián. Ze elóm fuainde foriyaré Kuran coriforé todobbur no goré, hádis coriforé talac no goré, Allaré no siné, Allaré ikká no aiyé, elóm forai bái ki faida? Fuainore fonná forai faida asé na? Fonná no foraile ar bout gom no. Tolla nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع." Hácoror din, hácoror bazaror mazé Allaye kiyamotor hísab maçor mazé 11 din tu muúmikká dui théngore ek hái muúmikká mari no faribo. Noóile jahannamor ikká, noóile jonnotor ikká zaite théngore hái mari no faribo, sairgán sualor juab di no farile. Sairgán sualor juab diya foribo. Ere bútore ki hoiye? Ítar umor hoçé háitte, ítar hoccagiri hoçé háitte, "وعن علمه ماذا عمل به." Elóm Allah taala diye, íte fonná foijje, íte awam fonná fori no fare, íte Allah fonná foraiyé. Elóm loi ki amol goijjós, yián ki goijjós? Ar tar mal hontú hamaiye, hoçé horca goijje. Allahul musta'an. E zomanar mazé elóm forar de inora dhoóñr azab asé. Elóm sóiyi gori no fore. Sóiyi gori fori no.